Hello everyone, ngasidi St. Kilda Beach, Melbourne gi khwaidagi famous and busiest beach ta walking oina chatminarusi sigi beach se city center dagi only about 30 minutes muktang tram ride lape adagi 1 hour maybe 1 hour 20 minutes muk walking na chatpasu yai. Sida nakanda kanosu lay Luna Park kaina mayam mela type ta rides mayam laybado adu tong nabaga sulay adu sigi sina beach tune sida haura baneba sigi se shallow water area ne da uchik mayam se sumaina seagull adagi different migratory birds sida laaga moigi ising sidagi rock pool machada pool ising tanga laiba sembado adugido adudai ising thaaga sumaina laibaneba moise salt water adudai direct thakte sumaina ising macha pool laiba se sidagi thakpane seisa mar tanga macha ga so dum trap oina tight ma'am na receipt to gi kan lehobado adugumba ga su phar ga chaba yeng mem nongai. Sigi white ki uchek ase asigi se seagull kaweba asigi se pai ba mo je yeng bam nungai against the wind face tar ga dum pai ba mo se aduga akhoi gi Melbourne se strong wind yam legalle ayama matam na adudai da mo se adu face tar ga direct kano tar ba stable oina pai ba ngam adu do yeng bam nungai. Adu si video da su adum tabiram gani makhon je win ge adu si St. Kilda Beach se mayam gi sports area suneba sidai za thengna doi se skating tawba mi adai roller blading tawba aduga kite surfers wind surfers aduga swimming mayam tawraga leba boating ga su tawraga adai fishing adu sigi pier se sigi se St. Kilda gi main attraction ne Seiza rock mayam lay se simate khatang ne ba ur sa asom nakanda mayai waida rock island macha lay ba makhada sigi kano sariba bridge sigi makhada seiza yamna interesting oi ba se magi sigi rock sina kano dagi ocean dagi strong current sing se dagi wind sing se khara protection pi ba aduga sina sidaisa kano se rock sigi som side ta isingi current se yamna kano sondara ise tidal pool macha ga khatang ne aduga sigi se yengbiyo ising se yamna kanda bane ba magi tide se ado ocean dagi mana rock sina yamna protector ga ngak thokra bane ba force loina mag aduna sumaina tawbagi penguin macha le ba kanogi Australian penguin ne amul kau tam tang chawe moi gi colony sigi rock marak seiza lo la le ba adult sing na fishing manaki island khara le Phillip Island kaina adudai da ayuk tagi moi se fishing tawba chakhrani ba aduga makhanau da nga do hapaga masa sing da pizana ba purakadoi ba nungdang da mamma kan da halak pane ba ado ngasi de ai ngan na chatlamni na moidi thengna roi ado generally sigi kano rock marak sida dum u bane ba si ising se magi current se yam dhari se almost non existent oi gra bane ba stones in a protection period penguin tourist kumba dagi atopasu yamna yengninga gana adugi penguin do yeng bazakna ba mogi Phillip Island kana manak ta island lebdo adoida ferry taraga chatpa ya ba moise yeng ba to si sumaina tawe ba size na adult phauba amul ko tamacha sangom gi lakpa do adumuk tang chaw yam nusi bane aduga yam ngausane ai hana zoo da su ugre degi seiza nungdang da halakpa matam da su ugre ado zoo gi ai clip acha amta hapchara ke aina nawai namak pane ba sigi se
ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠꯀ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯎꯁꯟꯅꯕꯅꯦ ꯑꯃ ꯑꯥꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯦꯗꯜꯠꯅꯦꯕ ꯄꯤꯛꯇꯨ ꯄꯤꯛꯑ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯏꯔꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯒꯤ ꯕꯤꯆꯁꯦ ꯇꯥꯏꯠ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯕ ꯖꯒꯥꯅꯦ ꯁꯤ ꯁꯗꯟ ꯑꯣꯁꯤꯟꯅꯦꯕ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯑꯣꯁꯤꯟ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯁꯟꯁꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯦ ꯎꯆꯦꯛꯀꯁꯦ ꯍꯟꯖꯜꯂꯛꯄ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯪꯉꯛꯑꯦ ꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯁꯦꯟ ꯀꯤꯜꯗꯥ ꯕꯤꯆ ꯑꯗꯨꯗꯥꯗ ꯁꯥꯔꯛ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥꯅ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯕꯤꯆꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯥꯔꯛꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯕꯤꯆꯁꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯦꯟꯂꯤ ꯚꯤꯛꯇꯣꯔꯤꯌꯥꯗ ꯁꯥꯔꯛꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯒꯟꯗꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯋꯥꯇꯔ ꯀꯔꯦꯟꯁꯦ ꯀꯣꯜ ꯋꯥꯇꯔ ꯀꯔꯦꯟꯁꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯇꯥꯏꯝꯁ ꯋꯥꯔꯃꯔ ꯀꯔꯦꯟꯁꯀ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯏꯔꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯚꯤꯖꯤꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯏꯇꯤꯡꯁ ꯌꯥꯝ ꯔꯦꯌꯔꯂꯤꯗꯤ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯁ ꯒꯥꯔꯗꯁ ꯑꯗꯩ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝ ꯀꯝꯐꯣꯔꯇꯦꯕꯂꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯦꯖꯨꯋꯦꯂꯤ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏꯌꯦꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯦꯕ ꯉꯥꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥ ꯀꯣꯏꯆꯣꯡꯒ ꯆꯣꯡꯉꯦ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯑꯥꯗꯒꯤꯁꯤꯅ ꯋꯤꯟ ꯁꯔꯐꯤꯡ ꯀꯥꯏꯠ ꯁꯔꯐꯤꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯟꯖꯟ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯂꯨꯞ ꯄꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁ ꯇꯧꯋꯦ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ It doesn't matter how many times you fall, what matters is how many times you get back up ꯑꯅ ꯇꯨꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯇꯨꯕꯗꯣ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯧꯒꯠꯄꯗꯨꯅꯦ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯩ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯦꯡꯉꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯃꯣꯇꯤꯚꯦꯇꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯒꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁ꯭ꯀꯤꯜꯁꯦ ꯇꯝꯕꯤꯅꯩ ꯁꯤꯗ ꯄꯤꯌꯔꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯕꯤꯆ ꯑꯁꯣꯝ ꯁꯥꯏꯗꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯀꯦꯐꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯦꯐꯦ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯗꯤꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯕꯤꯆ ꯃꯅꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯐꯤꯁ ꯑꯦꯟ ꯆꯤꯞꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯄꯨꯂꯔ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯐꯤꯁ ꯑꯦꯟ ꯆꯤꯞꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯒꯜꯁꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯁ꯭ꯀꯦꯚꯦꯟꯖꯔ ꯇꯥꯏꯞꯇꯅꯦꯕ ꯕꯔꯠꯁꯇ ꯄꯨꯡꯆꯥꯗ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥꯕ ꯎꯔꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯤꯞ ꯑꯃꯒ ꯊꯥꯔꯨꯔꯗꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯑꯣꯝꯁꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯥꯔꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯏꯔꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯀ꯭ꯔꯣꯀꯣꯗꯥꯏꯜꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯣꯜ ꯋꯥꯇꯔꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯔꯦꯞꯇꯥꯏꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯀ꯭ꯔꯣꯀꯣꯗꯥꯏꯜ ꯁꯤꯕꯒ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯥꯟꯗ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯒꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯆꯤꯞ ꯄꯤꯖꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯄꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯥꯒꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯦ ꯄꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯁ꯭ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯕꯤꯆꯇ ꯆꯠꯂꯝꯕꯒꯤ ꯑꯗꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯝꯃꯔ ꯃꯇꯝꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯏꯚꯅꯤꯡꯁꯦ ꯁꯟꯁꯦꯠꯁꯦ 9 o'clock 8:30 ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ 7:30 PM ꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ
ꯃꯝꯁꯜꯂꯛꯑꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯔꯣꯏꯗꯅꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯝꯃꯔꯁꯤꯗꯗꯤ ꯋꯥꯇꯔꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯔꯃꯔ ꯑꯣꯏ ꯋꯤꯟꯇꯔꯗꯗꯤ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯥꯏꯁ ꯗꯤꯞꯄꯤꯡꯒ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯍꯦꯜꯊ ꯐ꯭ꯔꯤꯛꯁ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯔ ꯗꯦꯟ ꯗꯦꯠ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯤꯟꯇꯔꯗꯗꯤ ꯂꯨꯞꯅꯗꯦ ꯁꯟꯁꯦꯠꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ 1.5 hours ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯊꯔꯛꯑꯒ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯂꯨꯞꯄꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯇꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯣꯔꯦꯟꯖ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯁꯀ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ. Thank you for watching. See you next time. Bye.